Tumekuja kupeana pesa za chama. Hizi pesa juu ni kidogo zenye tunapatiwa per quarter, what I did ndio wamama wapate pesa itawasaidia kidogo kushinda nipeane ile 50,000 ni kidogo. Chama inakuwa na over 100 members na wamama wanafanya kazi nzuri sana. Nikaamua kuweka hizi pesa pamoja, at least mama mwenye anapata pesa kidogo ni 150. Hiyo ndio pesa hata ukifanya kakitu ni boost juu mnaona hata kwa Hustler Fund unaweza chukua 500 but yetu hapa inaanzia 150 kwenda juu, na hivi inafuata vile wale mama walijaza. Kuna wenye wanaandika project yao kule juu, wakifanya analysis wanasema hii inastahili hii, hii inastahili hii. Si women rep anasema ile pesa wamama wanapewa, ni wao wanaandika kwa application form. So leo tumekuwa na, na eh, chama ambazo zina benefit ni 46. Hawa 46 wanapata between 150 na 250. Hizi pesa ndo wanaenda kutumia tena next year, tuweke hivyo pesa, tuweke hivyo. Kwa nini? Women rep anapata 6.2 kwa constituency, hapo ndo unapata pesa ya development pia hapo ndo tunatoa bursary, hapo ndo tunatoa chama. Sasa mimi narudishia wamama wa Kisii County zile pesa ambazo wamenipatia. Wakipiga pesa mingi watapata pesa mingi. Kwa sasa tuna appreciate. Hii ndio iko hapa, hiyo ndio kazi ilituleta hapa, na tena until next time tunasema asante. Nonya ng'a mbuya mono ase ebire akorire, ni bora ametenda na amefa ama alisema na ametenda. Chibesa echi igo togochi gokorera ebiashara, naende mambia aya ache atomente, ekero arorire twakorire amatunda twagochoirie ase obuya twakorire amatunda amaya. Twabegete twatagete ang'e five lakini echire twanyorire we appreciate. Bono noroche kwanza buna atebire buya iga five nari next time abang'ina morakore monyore ebesa engiya. Aim high nari mokonyora buya ekiagera nonye mbari barogore bagoteba onye basabire mia tano tiga torabae emi torore buna bagotumia emi emi eyio. Bono onye motagete mia tano mwarika emilioni gose emilioni na nuguta tano. Mwaigure chisweetheart? Merry Christmas and happy new year. Abang'ina tafadhali mo apply ninwe mogo determine chibesa ere nga mokonyora ntobwati besa enyinge lakini echi chinke nyora tu mo appreciate montebi nki ntabarikere elfu mia mbi elfu mia tano gose emilion ase ki? Ekero mwang'akerete chikure mwang'akerete 6 million ase constituency abwo 6 million noo ebisima bire noo chibasari chire noo chibesa chiaino chire chia ebiombe bono nachi echi iga iga echi chionsi twabekeraneti chie chietire. Echeki eye iga egere ya 10 million ekogenda ase ebiombe 46 na ebiombe ebi abande bakonyora 150 abande 200 abande 250 depending on buna mwaichoreti ninwe mwarenge goichori inche narenge igo. Igo abang'ina nabatakire motumie buya next time naende tokogocha naende tokobaa chinyakoba buna echinke chire ebiombe tari bionsi biranyore lakini eyemo kiatachire chionsi nchinyore onye oyonde tari konyora egesima oyonde nkonyora are ekiombe. Onye oyonde tari konyora ekiombe, omwana oye nkonyora are ebasari. Tari gwancha kwane chisweta ne chibesa chi'ekegancha giaito chire chinke. Chigocha chinyinge naende nabo mokonyora. Ase bono tunambia Mungu asanti, echi iga nachi mokonyora. Ruto getari gokora investment onyore eprofit erinde bakonye. Mbuya mono. Naki ogocha kwane iga iga inche gosiana neyokorinda gose ne chibesa chia serikali. Bono nataka buna mama Doria ateba inche gocha iga iga, nataka komanya ng'a ebikundi ebi ekeene mbiororo, naki ekogera biarangerigwe erinde nario ngosaini echeki imanyete ng'a naroche egekundi gete. Bono chicheki chiaino ase eng'encho ye chinsa, moche koi Thursday and Friday. Moche echinde ekeresara yaino mogochi chicheki chiaino. Nerero mbuya Ekero mogocha gotosaba eria kabere, etokobamenta, tokorora naki kweli mlifanya kazi nzuri, tokore ki? Buna abang'ina be chiroroche bagoaka omogaso, nao bare iga aria, igo mbare abande bagoteba ng'a igo nkoa abairi bane, igo inwe mwensi mbasubati baminto, tari bo? Bamura baminto, mochando toyo mama nabo aiborete igo. Heroes Women Group korwa Bobasi, I think so, right? Ntobwate Twinyansi bara aikomitete abaari baye egento gegechiete mpaka aria. Ntobwate Bonchari Banana Tissue Project, ntobwate Gusii Scribes SHG, Aya, ntobwate the Oriental Youth Group, ntobwate eya eyabana SHG, ah, Mosaiga SHG, Omwanda wa mama hoye Women Group, ntobwate Sungurura SHG, Omosocho Youth Group, Nyamiobo Water Project, Dhahabu SHG, Madiba Women Group,